2017 senesi iyülniñ on doquzında saba saat altığa ATO ştabınıñ matbuat merkeziniñ esabatı. Keçken kün devamında ATO zonasında vaziyet bayağı kerginleşti. Kündüz duşman ukrain mevzimlerine atışlarnı eksilse, saat on sekizden soñ vaziyet bütünley deñişe. Aqşam ve gece eñ kergin vaziyet Donetsk yönelişinde üküm sürdi. Saat on yedi elliden başlap ve saat yigirmi ekige qadar cenkeverler Yasenovata ve Yakovlevka tarafından 120 ve 82 millimetr kalibrli minaatıcı, granataatıcı, büyük kalibrli pulemötlardan, hafif silâdan Avdeyevka rayonı civarında yerleşken mevzimlerimizge ateş açqan edi. Saat 21ge yaqın cinayetçiler eki kere tanklardan Krasnogorovkada yerleşken imayecilerimizge ücüm etti. Bunıñ ile kününiñ ekinci yarısında cenkeverler Avdeyevkanıñ meskün yerlerine eki sefer ateş açtı. 82 kalibrli minanıñ patlavından soñ eki yerli sakin yaralandı. Zaytsevo ve Nevelskaya qasabalarınıñ yanında yerleşken mevzimlerimizge mina atıcı ve granata atıcılardan açılğan atış neticesinde ATO küçleriniñ eki arbiy hızmetçisi vefat etti. Lugansk yönelişinde hafif silâdan açılğan atışqa Donetsk ve Stanitsa Luganskaya qasabaları civarında yerleşken ukrain mevzimleri oğradı. Umumen keçken kün devamında cenkeverler 23 kere sulh rejimni bozdı, eki arbiyimiz elâk oldı, dörtü yaralandı. ATO küçleri 14 kere qarşılıq ateşini açıp, esasen hafif silânı ve büyük kalibrli pulemötlarnı qullandı. Şunı qayd etmek kerek ki, aqşam ve gece cenkeverler zıddiyetni toqtamağa istemegenini kösterdi. Olarnıñ tarikleri neticesinde ise em Ukraina Silâlı quvetleri, em Donbassnıñ yerli ealisi arasında qurbanlar peyda ola.